Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 resmi kabungkah antuk sesolahan sane mamurda Metu Buana Manu, prakanti pantaraning Sanggar Seni Bungan Dedari sareng Institut Seni Indonesia ISI Bali. Sesolahan punika ngunggahang cerita sane ngunggahang kawentenan antuk manggih kahanan sane imbang ring jagate, sane mawali kamargiang nglintangin tokoh Suci Manu. Cerita kabungkah ring kahanan surgaloka sane santi tur pramangkin kausak-asik ritatkala Dewa Indra manggih yening Ditya Mahabhairawa, tokoh raksasa kantun ngwangun istana sakadi ring kahyangan. Wewangunan inucap nangiang kahanan kaon majeng sakancan sane maurip. Raris Sang Narayana ngwentenin tokoh Suci Manu mawit saking simbol kasucian nyuh gading. Manu kauduhang tedun ring buana bumi antuk nglimbakang rasa tresna asih. Manu punika ring mercapada kaloktah Begawan Manu sane ngicenin nilai-nilai dharma saha welas asih. Kahanan nyansan kaon nangiang pikobet ritatkala Manu nunas mangdane sida ngwentenin kahanan santi, Manu wantah nunas tanah tigang tindakan saking genah jenekipun. Raris Mahabhairawa nyumpuin tur nenten madue rasa curiga. Ritatkala punika Sang Manu raris nglaksanayang triwikrama, nyuti rupa dados raksasa sane sida wenang ring Bhurbuaswa loka, tur nyejek Mahabhairawa raris ngurung ipun ring tanah Sapta Petala, kawantu Jayanatra, Jayamurti, Jayakreta, Jayasandi, Jayasadana, miwah Jayadana. Wusan maparisal serang manah, Mahabhairawa nunas majeng Sang Manu mangdane kadadosang matangi ring mercapada ring galah sane kacumpuin antuk nrima aturan marupa tawur, marupa wewalungan matah, arak miwah tuak. Pinunas inucap raris kacumpuin, pinaka paan ring sajeroning manggih kahanan imbang pantaraning niskala sekala. Sesolahan puniki kasineb antuk pajangkepan Sang Manu sareng Widyadari Sokasti, pinaka cihna kauripan tur kasukertan. Pesta Kesenian Bali yang dilaksanakan setiap tahun sangat baik sekali sebagai ajang pelestarian dan penggalian seni-seni budaya yang ada di masyarakat. Sebenarnya yang dipentaskan pada ajang pesta kesenian adalah puncak-puncak kesenian yang ada di masyarakat itu ditampilkan kembali, baik seni tradisi, kemudian dikembangkan menjadi lebih inovasi lagi, menjadi seni-seni yang ada di masyarakat. Sebenarnya seni tradisi kita sangat banyak mempunyai di masyarakat, sehingga penggalian terhadap seni tradisi yang di masyarakat itu sangat penting untuk dilakukan sebagai ajang dipentaskan pada setiap tahun pada Pesta Kesenian Bali. Sesolahan punika nenten wantah ngunggahang cerita mitologis, nanging taler kaluihan koreografi, musik karawitan, tata cahaya miwah busana sane luih. Metu Buana Manu nenten wantah munggah ring PKB, nanging munggah rasa Metu Buana Manu nenten wantah mungkah PKB, nanging mungkah rasa eling indik mabuatnyane, tur kautaman ngraksa kahanan imbang, harmoni tur kautaman nilai-nilai luhur budaya Bali. Hendra, Bali TV.